We tamuseo. Wanjuwa Chai. Nade sukulo moruwa yewo. Bwana kakumbafu. Kasena yana wetimbe banembe wa yewo. Na wakani ya Mukhotso files. Wena yo Lumasaba. Kusubscribinga wa likinga. Wa sharing. Ate wa commenting. Heshibe shituera ku bintu binyabya supporting channel yi. Ari Lumasaba lubalayi ate lutokote lung'awo. Abe wamanya ziro monga. Ichi nini si iye chihisi. No. Lubabasi. Lukorokongwe. Ipomboliko kumuranda basi. Luliki. Shikuku. Ziro monga tungalizi zindi. Unambolera ho mu comment. Yesi wo wikiremo. Imanyisa shiri. Nikekuulirisa abe washimanyaza kahori. Liuruku. Liluha. Nelilumiwata. Hende ikulukulu yiluha na mwelumiwa. Nikekuulirisa. Hekuulirisa kubone kwike Lumasaba atwera. We tamuseo. Wanjuwa Chai. Nade sukulo moruwa yewo. Bwana kakumbafu. Kasena yana wetimbe banembe wa yewo. Itsano kubone. Wano wetulaga. Mao wati ye wine. Mai wailile kulukulu wanduru no wilu hawa pikiri. Ori wailile kulukulu kudurume. Nebwana kakumbafu. We wakosele mumoninga shina afunori. Ikulukulu yiluka na mwelumiwa. Ulomo ori wailile kulukulu kusesa kuulumiwa. Ulomo wailile kulukulu kudurume kwilukata. Wauliye. Papa wama unangila sinano. Ndibirebo musafu. Nga wabirire byositsane na kuwama pondo ufundike utsoliye somero. Wauliye. Papa mbo namba nitimbele ngala ngetendile somerombo. Wamanya timbere. Mbabo bitaka sobanga wabirire birebo byasi niyo shindu shikuru. Arindi nibirebo musafu byeza kureba. Kasobone no mendi dashi. Uwo malilisa nisho kwila wambuliye. Ngoyimo mukasi we kubeye sore kuhare kuhamu bukwale dashi. Bulambule district. Ngoyimo mukasi uwe tsimbwitsi gumi kamateke mu bukwale dashi. Salaga district. Ngoyimo mukasi mu bukwale ukuloka wakuleka mukara netsira konyene dashi. Manafa dekustewekete. Ngoyimo mukasi urekuhaho mu bukwale wanyowa wasayaho kumusimu kwe Kenya ne wakobola mu bukwale dash. Wano wetulaga. Ododa defustekwete. Ngoyimo mukasi we bukwalo tsa kubona ko be wawe ngana watsiye mu bukwale bubundi dash. Can it happen? Na mesano dekusitekwete. Ngoyimo mukasi umucyangira umuyaye ukusalira ni babana ali 10 walola mori wade shimenya shonyene sho wotwa ngatarya nikundu ni sabana bali chuchuwe wanakwa dash. Connecting. Ya, papa maya na babasho. Bayaye. Wara misirete kigwera wale sesebe na uto 7 ilamo dash. Mumu. Papa nengolo mabazolu kana usadaka shin. Ari gusadaka ndiye newo mwana wasi ilamo kareba busaka twera era ngawelile mo inakuwa ni mai toka lango kate ko mumperenge. Mweta msewo ndiko ulira okulo morishina hegu ulira wasameru nwayo bomberu wange chupe wewe samu moninga sokolo bulirembo nyonyo nambulira. Papa mbona wabona basola aba wasadaka lebasho. Ari ngusadaka ndiye ilamo kareba konyene busako. Ishenda mbukupaka. Uri mbale? Papa zinawe mahani mbale dawe. Ori wamahulo mapapa orishina. Weza toma hize na mahulo mabeza babende. Ndi papa wangulela embale. Alini wambaza ni umuleme ndi bembale. Nambasa wauli. Ari hawo mu comment imo. Kubenga hukane hamoni nawe. Iha mu comment imo na ubeho shesu katao. Mukhotso files comment.